O lo'u tamaigoa o Taimalelagi, Faumuina, Niuafolau, Leva'a, Poloa, Tofilau Tilialo, mai le afioaga o Mulifanua, Saleimoa, Satuimalufilufi ma Apolima, ia ma le motu i Savaii i Iva. O i ina ou te sau ai. O lau galuega o au o le Sui Taitaifono o le Komiti Faufautua o le Faleula o Samoa i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Taaloga ma Aganuu. O lau matafaioi o le faafeagai lea ma Faalupega o Nuu taitasi, ae le gata i lea o le faatinoina o tu ma agaifanua i totonu o le tatou atunuu. O se fiafiaga ia te au lenei a ou saofai i inei, ua ootia au leaga le mea manaia o le matamata atu i se tagata e amanaia, alofagia. O faailoga ia e faailoa ai ana mea sa fai. Ou te fiafia e faailoa atu lou fiafia ou te vaai i fua o le galuega ua faamanuiaina ai si ou tausoga o Mauinatu, e uso ma tina. E matua le tina o Maunatu i lou tina. O le tina o Maunatu e igoa ia Paseka. O lou tina o Taimua Taulima. O lau faafetai ma lou fiafia i lau vaai i fua o au galuega na fai, ua mafua ai ona vaai le faitotoa o faamanuiaga i totonu o le aiga o lou tausoga. Taimi na faatoa taunuu mai ai Mauinatu, o au na aumaia. Na aumai lea nonofo ma si ou tina. E pei lava o se tama moi ma se o le pele a lou tina e faamoemoeina atu nai lo matou. Le faamaoni o lenei lava tama e taumafai e aumai lona au aiga, na mafua ai ona faamanuiaina ma maua nei mau faamanuiaga e tele, ma o se fiafiaga ma ia te au ma faafetai i le Tama o le Lagi, ona ua i ai sou aoga i ou aiga. O lenei tama e pei ona molimau le saunoaga a le tatou Taitai, o se tagata toa. Tagata e ala ona toa, aua e alofa. E le faailoga tagata. E sao lelei. E le taofiofia se mea e mauina atu pe a fia faailoa mai. Tele mea aoga ua faatino e lou tausoga lenei i totonu o le matou aiga, pei ona fai atu, o le ua ou le iloa po o fea e amata atu ai, I don't know exactly where to start. Le tele o mea matagofie o le ma mafutaga. Ae ua na o ni nai mea iloga ia ou te manatua. O le tulaga lena ou te faafetai ai tele i lenei lava. O le taimi lava ma na ou sau vaai, na ou sau ou te alu i Saina, ou sau ou afe mai i i ou te alu atu ia Mati. E a foi lele te faatofa i lau Samoa, ae fai mai o la ua taoto i le falemai e aveese lona aao. Ia uma lea ou alu atu toe tolo lau malaga ou alu vaai. Ia, ou alu ai lea i Samoa. A ou toe sau nei foi la i le masina lea na tea nei. Ae a foi lele ae ou te alu atu aua o le tama nei, e le misi se aso Faraile i le anapogi. Ou te matau ou te valaau mai Samoa, manatua ifo au tausoga i lau anapogi. E le mafai ona misi. O le tali foi fai mai aua le popole. Ae ou te alu atu e avatu le ma taumafataga e tatala ai, ae fai mai o la ua i le falemai, ua toe ave foi i le falemai. Ia ou toe alu atu foi lea i le falemai ma talanoa ai ma ou faapea i te i ua ou alu, ae te i ua sola. Ae sao lava lau alu. Na ou alu loa lea i Samoa. E i ai le mea na tupu ia te au i le aso lea na oti ai ia ai foi lea, ia lea na tuumalo ai ia Maunatu. E oo i le po na tuumalo ai, ou te faalogo atu i le faitotoa o lau a foi lea, o lou potu, e pei e valuvalu faapea mai e se isi ia le faitotoa. Ou oso atu loa tatala le faitotoa, ae ou vaai ai se tupa uiga ese. E ese le tele o le isi vae matua ae laitiiti le isi vae matua. Ou toe oso mai loa i totonu o lou potu e avatu le telefoni e a foi e pue ai le ata, e swipe atu, ae muamua lava sau i luma o le screen ua tuumalo ia. Ia ma manatu faapea, oi sole, o lona uiga, o se avefeau lea, a manatu e tau atu ia te au o ia lea ua alu ua le faatali atu. Ana tele mafaufauga sa fai, tele lava mafaufauga sa fai, ona ou mafaufau lea faapea, o lona uiga, o lea e tatau ona ou alu. E tala atu taeao e fai ai lau faamasinoga i Tuasivi i Savaii i mataupu tau fanua ma suafa, ae sa ou faapea, e toe maua nisi faamasinoga, toe maua nisi aso, ae o lou uso, e le mafai ona ou toe maua. Manaia ia o lau faalogologo atu i le matagofie o le saunoaga. I can imagine ia foliga o le faataliga mai o le taunuu atu. Manatua a tatou o i vaalele foi lele, aumai le departure card ma le arrival card. Ona fai mai lea, your next destination. O le a le isi nofoaga lea? Ua faamanatu mai ia te au le tulaga lea o le matua matagofie o le soifuaga o le matou tausoga lea. Pe a na ou fai atu, e sili atu ona alofa lou tina i le tama a lona tina, o lona uso, nai lo matou. O le isi tagata lenei na ou fesili i ai i le tele o mea. Ou te tuputupu ae ma ou fia maua ni fesoasoani i fautuaga, o le afioga lava po o le susuga ia Mauinatu, o lou lima taumatau lea as my advisor i le tele o mea e fai, ma ou te faalogologo foi i ai. O le ala lea ou te talitonu ai, tatou aiga, o le tala a le Tusi Paia, o Ieova o le tatou leoleo mamoe lelei ia. E leai se mea tatou te matitiva ai. Na te taitai tatou i autafa o vaitafe e le mu. Ioe, Leoti e, o fea o i ai lou tui? E tuugamau e o fea o i ai lou manumalo? O le agaga o le afiafi lenei mo le tatou aiga. This is the happiest day of our lives. Aua foi lea ua faiaina Leoti ua le toe tiga lona tui. Sa tiga i taimi e le i faasatauroina Iesu ma toe tu. A o lea la ua faasatauroina lea ua i ai le fesili lea pei ni fesili faaamuamu foi lea i le faiaina o Leoti ma le tuugamau. I tua atu, ae le i oo mai le tatou toe tu, sa tiga lava Leoti. Sa matuitui Leoti i le tagata soifua. A o le taimi lenei, ua leai se mea e pei ua tatou, we wish we died. Aua foi e le o toe tiga, e le gata i lena, ua malosi le tatou talitonu i le tatou Tama i le Lagi ma lana faaolataga. There is a resurrection coming. Tatou te toe tutū. It's only a matter of time e separate ai tatou. E tatou fiafia la, tatou. O lenei tama, pei lava ona ou fai atu, e tumu i le alofa. E alofa i lona nuu. E i ai le mea na tupu ia maua i le 2001 ma si ou uso lea. Ua ma le usitaia le finagalo o le matou nuu ina ia toe faatamoe i le palota ia se tasi o faipule sa mai le matou nuu. Ae fai le matou nuu, e alu ia e sponsor au ae alu au e tamoe. Sau le palota ua faiaina le sui lea o le matou nuu sa i ai le tofi faipule. Aumai loa le finagalo o le nuu. Oe Taimalelagi ma oe Maunatu taimi o la e mapu, e le i tauti foi. O le finagalo o le nuu ina ia faatea ese oulua ma tafi ese oulua ma eleele o Mulifanua i totonu o le 21 aso. A leai, o le a mu le foaga ma mu atu ai ia ma oulua. No, that is really true. This is 2001. Na ou fai atu loa lea, ua ou vaai ua popole si ou uso. Te i ua tu mai fai mai, e a, e le a sou finagalo? Tā o ia tā ifo. Tā ifo le nuu e faamagalo taua. Faatu uso malie lou finagalo. Ah, ou te alofa i le tatou nuu, so I need to tell them le auala e tatau ona fai o ala o le Tulafono, o le aso o le Tulafono le ta faasalaga. Ae fai mai le tala a Maunatu, ia, e a la pe a ou alu ou te ifo mo taua? Fai atu, leai. A e finagalo e te alu e te ifo, ona e alu lea e te ifo. Ifo ana oe a aua ne i taua ai fua. Ioe. Ia, na uma lelei atu e sau ia Maunatu faamatala mai, aua ua uma nei le faamasinoga, o lea ua sili le alofa o o maunatu i le matou nuu nai lo au, a mumu ai i le foaga, a o ia lea la alu e a foi le e ifo. Ua uma nei la ua faamanuiaina le finauga ua faiaina le nuu, o fai atu la, o le a sou finagalo la? O lea ua uma lelei, uma le fai atu tala leaga ia te oe, uma ona avatu mea faaaloaloga, a o lea e le gata i le la toeitiiti 42 faatoa susue le ietoga lea na ufi ai. Fai mai ia si ou uso, o le fesili muamua po o fea oe, ina ua sue atu na o ia. Ae fai mai le tala a le tuu i le Atua, le Atua has the authority and he, o ia na te silafia mea tonu uma. O lau aoaoga tele la na maua mai lou uso lea. E leai se aoga o nei mea uma pe a leai se alofa. E ala foi la pei ona ou fai atu, e ala ona toa le loto, aua e alofa. O le tinā o le o Tauti, o ia foi lea o Maunatu, o le isi toa lena i lou olaga. O le malolosi ia o le matutua ia, faaigoa ia o nei o le matutua, o le fia tagata ia o ia o le matutua. Ioe, lea la ua aoga, ua aoga ia matou nei, ou te faafetai lava, ou te faamalo i le Ekalesia, faafetai atu i le faifeau toeaina i le vaaia o si ou uso ma lona aiga i totonu o le Ekalesia. Talosia lelei lana tautua faatauvaa e faamalieina ai se vaega o fuafuaga o le Ekalesia. E avea ai foi lenei itula ou te faamaualalo atu ai pe afai e i ai se faaletonu o le matou tama i le va feagai ai ma le tatou Ekalesia. O le mafaufauga ma toeaina lea i le masina lenei, ona o lou tinā lea na nofo ai, e atoa nei lona 100 tausaga i le Aso Tofi, Aso Tofi o le vaiaso lenei. Ae ua maliu la, ae fanu ana soifua e 100 i le Aso Tofi. Na fai mai lea o le tonu o le toeaina lea, fai se fuainumera foi, se number, carve foi lea se number 100 years, ona o ia e alu e tuu i luga o le tugamau i le Aso Tofi nei. Ia, a lea ua muamua. Ia, masalo o le a tulele alii lea o Tupuivao po o le susuga i le a foi lea i le faipule ia Tagaloa Tele e alu e momoli se, ou te toe alu taeao. O le isi lena mea ua ou fiafia ai ua ou sau, ia ou vaai lava si ou uso e le i malaga. O taeao le taeao lou vaa toe tuuvaa ai, ia, a o lea o le a tuu atu i le tatou aiga, ia e farewell. A la e manaia le aoaoga o lenei afiafi e taunuu atu o la e tapena mai. Tatou tapena fiafia foi la tatou, ae aua le, e le manaomia le faanoanoa. O e amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina. E le se mea leaga la le faanoanoa because you have been given a warm advice ma faamafanafanaina oe. Ona maua ai lea o le lototele. A tatou faanoanoa, o lona uiga tatou te le talitonu o lo o i ai se toe tutū o mulimuli mai. As I said, it's only a matter of time. O le taimi e le Atua e tasi pe lua aso, a tatou e umi. Ae a tatou faatuatua, o lea e tofa ia le susuga i lalo o le Malietoa. Ia, pe a nofo atu ua ou le iloa pe faafefea ona faauma e faafefea ona amata. You know, I wish him all the best with his trip. I expected a nice welcome i lona arrival. E tatou Tama i le Lagi ma avatu se oso lelei. Ioe, e masani ona faatumu le pepa foi lele faapea mai, na e aumaia ni mea le faatagaina i totonu o le Malo lenei. Io, a la e avatu ia, na o le pau lava le mea, yes, sa ou fai le faamanatuga, sa fai le anapogi, sa totogi le mea o le lotu. Ia, ae i tele sau faamatalaga, ou te tuuina atu lenei molimau i le agaga fiafia. O le aotelega lava, he is a good man. O le to sum up the whole foi lele molimau, o le matou, ua matou misia se sa matou tilotilo i ai, o le isi toe tagata lea o le matou aiga. Ia, ae o lea ua pei lava o le tala a le tusi, alu se toa, tutū mai nisi toa, ae le o le alu toa ae tutū mai matuamoa.